warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lisa Mahara, kami dari kelompok 2. Di sini kami akan melakukan tindakan pada batuk efektif, yang dimana batuk efektif yang dilakukan pasien dengan benar dan dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tentunya saya tidak sendirian. Di sini ada rekan saya. Saya Nanda Kurniawan. Saya Kesetiani. Saya Ocha Mawada. Saya Nafa Aikarstin. Saya Elza Fitrilia. Saya Firda Rizky. Saya Jennifer Suwari. Saya Gita Nandumasa. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya perawat Elza. Di sini saya akan merawat Ibu dari pukul 7 sampai pukul 8 pagi ya Bu. Baik Ibu dengan Ibu siapa? Ibu Nafa. Baik Ibu Nafa. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif, yang dimana tujuannya untuk menghemat energi Ibu dan melancarkan Ibu mengeluarkan dahak. Langsung saja ya Bu. Minum air hangat dulu. Baik Ibu bisa melakukan tarik nafas lewat hidung, hembuskan lewat mulut. Lakukan selama 3 kali ya Bu. Silakan. Baik Ibu, sekarang tarik nafas, tahan, batukan ya. Tarik nafas, tahan, batukan ya. Tarik nafas, batukan. Ibu, setelah melakukan tindakan, apa perasaan Ibu? Enggak. Baik Bu, kita sudah melakukan tindakan batuk efektif. Kalau kedepannya Ibu masih merasa kurang nyaman, Ibu bisa lakukan ini di rumah ya Bu. Terima kasih Bu. Selamat pagi Ibu, perkenalkan saya perawat Gita. Di sini saya akan melakukan tindakan beberapa posisi pasien, yaitu dimulai dengan semi-polar. Siap Bu. Baiklah, selanjutnya itu adalah dengan posisi polar. Baiklah, dengan selanjutnya itu adalah posisi orthopendik. Baiklah, bagi Ibu merasa nyaman? Ya. Baiklah, jika Ibu sudah merasa nyaman, Ibu bisa melakukan tindakan ini di rumah. Jika Ibu ingin meminta bantuan, bisa panggil saya di ruang perawat. Saya permisi ya Bu. Baiklah, sekian video dari kami. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum.